Funny face kaloku yenza nawe. Masenze kunye. Okay, 1, 2, 3. Molweni bethunani. Bhotani Tumelang Thobela. Sanibonani. Uthamela lowo. I'm trying bethuna ndiyazama umsondeza so that sizophinda futhi. Ukubone hey lo mntana akasaboniswa nto. Kulo YouTube udlalela kude kunam ngoku. But ke hopefully saphinda simfumane wena. Ndizayenza indlela. Ndiske ndingaboni ke ngoku. Anana le nto ofuna ndiyibonile. Kodwa ndiva kamandi xa ndingazinxibanga izipeks zam. Nto kunani ndibhidwa yile light. Kanye ndithi. Yho, bazawuthi ndibagqibele idatha. Anyway, the topic for today, this is the second video today. Videos galo, I did say, just to show you that I'm back with a bang, back with full force. Yeah, because kaloku ekez fear for God, mother wenu uyazama, ndizamela nini abantwana bam ukuze kaloku siphile sonke. Kukho ke le nto ndinomdla uba siyincokole. Kudala ndinqwenela uyincokola nani kodwa umoya ungandithumi ncamncam. Kodwa ke namhlanje umoya ufikile uba makhe ndiyithethe. Siselapha kwimvumakufa ngoba kaloku le ncoko iziswa ndingathi gqugquzelwa yimvumisa ebikhona ekhaya apha namhlanje. Ufumaniseke into yoba ke ngoku kuvela indaba yemvumakufa yakomkhulu. Mvumakufa leyo endingazange ndakhe ndayichaphazelela. I think xa ndithetha ngayo ndithetha ngayo in passing. Kodwa ndifumanisa into yoba iye ivela ngokuvela, uyayiva, kumathongo amanintsi. And ke ngoku abantu abanintsi zindibulela izipeks. Niyayibona bantwana bam? Jongani. No more nibe nezipeks ezinentsimbi. Anyway, kubantu abanintsi xa ivela le mvumakufa ivela amagqirha afuna ukuyitolika ibe ngathi lithongo lomndawo. Ibe ingelothongo lomndawo, iselapha kuthi kwaCamakho esiXhoseni. Imvumakufa yakomkhulu yimvumakufa, ngumsebenzi okanye mandingathi sisizathu esilibangwa egazini lomntu. Kodwa lithongo ngethongo lomntu, ayinguye wonke umntu onayo. Iyavela ngethongo kwabanye, you understand, enebango kubo. Iimvumakufa zomntu zintathu. Uyayiva, izigaba zemvumakufa zintathu. Yimvumakufa yakulotata, yimvumakufa yakulomama, ibe yimvumakufa yakomkhulu ukuba ithongo lakho litsho. Apha kutata nomama, ixesha elinintsi abantu bayonqena ulisebenza eli khaya lakulomama, bafowukhase kakhulu kweli khaya lakulotata. Okanye athi umntu, hayi mna ndikhulele kulomama, asebenze ikhaya lakulomama, angalisebenzi ithongo lakulotata. Kanti uziphosanisa nobugqirha bakokwenu ngelo xesha. Imvumakufa yakulotata, imvumakufa yakulomama, ibe yimvumakufa yakomkhulu. Makhe siyiyeke ke le yakulotata nakulomama ngoba ndithethile kakhulu ngayo. Ungajonga kwiividiyo ezingaphambili. Ngoku ndifuna sithethe kakuhle ngemvumakufa yakomkhulu. Yenziwa ngumntu otheni, xa kutheni. Andizungena nzulu ukuba yenziwa njani ngoba njengoba ndanditshilo kunye ndathi sinengxaki kwi-social media yokuthi kukho abantu abafunda ubugqirha apha kwi-social media, umntu afune uyoyiprektisa ingathi uyayazi. Engayisikozelanga yena, kuthi mhlawumbi ngoba ugogo wakhe, umakhulu wakhe wayeligqirha eligodusisiweyo, athathe ezaa ntsimbi ahambe esima kule mizi ezenza igqirha engakhange athwase. Kuthi ke ngoku nathi ngoba sesibhentsisa izinto ngoku kooFacebook, kooYouTube,
ufike umntu emane esikha phaa naphaa azenze igqirha. Yiloo nto ke ngoku mna ndiye ndifumanise into yoba andithandi ncam ukubhentsisa yonke into olubala, ngoba kaloku kukho oomavukengceni abazawuthatha olu lwazi thina silisikozeleyo salisebenzela ishumi leminyaka, gula kanzima. Then kubekho umntu ozawufunda yena nge-5 minutes yevidiyo kanonkwenkwezi kuYouTube. Ayihambi kanjalo. Asikho apho ke kodwa bendisathi Imvumakufa Yakomkhulu. Imvumakufa yakomkhulu ixesha elinintsi ivela kumntu okufumaniseka into yoba ithongo lakhe, phakathi kumathongo akokwabo kukho umntu owathwetyulwayo komkhulu. Kukho mntu uthile wathwetyulwa komkhulu, akasetyenzwa. Ithi loo nto lo mntu uzawuvela emntwini ke ngoku lo ungumguli ebanga iinto ezithile. Xa usitya le mvumakufa uyityela yena ukuthi makuphile yena, kungakho le mvumakufa ifunwa phaa komkhulu. Athi ke amagqirha esiXhosa ngamampungelawo, umlambo awudibani nekuphalazwa kwegazi. Indawo yokuqala, ngelaa xesha xa usitya imvumakufa yakomkhulu suzube kungasetyenzwa mlambo, suzube ingeyomfukamo. Ayomfukamo le yokugulela umlambo. Kukulalela ibhokhwe incamazana yethonga lakho lakulomkhulu, ayiyomfukamo, ayisosiphuthuma. Yiloo nto ingenabuzaza. Ewe, xa ufukamela amabandla kokwenu, uphuthuma amabandla kokwenu, akuphalazwa gazi, kodwa imvumakufa iyodwa, ayisosiphuthuma, ayomfukamo, iyodwa. Yibhokhwe ewela phaa phezu komkhulu. Andizutsho ukuba iwiswa njani, kodwa iwela phaa, ityelwe phaa. Umntu wayo uyayishwama, ayishwamele phaa. Eyoba ndawoni apha komkhulu andizutsho futhi. Eyoba kufike kuthiweni andizukwazi uyibhentsisa. Into qha endizayicacisa yinto yoba ayiyi kwasekhaya, iphelela phaa komkhulu. Inesiko lakhona eyenziwa ngalo. Njenganeneyiphi ibhokhwe inesikhalo, inehlamvu, into kunayo ikomkhulu. Uze uyitraye ke wena ke umntu ungayaziyo. Sawuva ngawe, mhla uphanya kuvaleke amehlo. Akudlalwa komkhulu, ayondawo yodlala leya. Ndizama ukuthi izawuba mfutshane le vidiyo because bendifuna ucacisa loo nto leyo yokuthi masingayityhafeli imvumakufa yakomkhulu, yaye kumathongo ethu masingabhudi sibhudiswa ngumndawo. Ngoba umntu uthonga ibhokhwe, ayithonge le bhokhwe ikomkhulu, athi awulitolika ithongo kuthiwe yho hayi, ayonto inesiXhosa leyo, yinto yomndawo. Uyeva? Umntu ayothwasa umndawo ngento ebingamfuni mndawini, ngento ebiselithongo lakokwabo. Funeka kuphiliswe eli thonga lakokwenu ngumntu owathwetyulwayo. Ngoku wena uthwasela yena, utya le mvumakufa ukuze kuphile yena. Ngubani lowo? Oh, ukuze kubonakale kuphila laa mntu. Ukuphila kwalaa mntu kukuphila kwakho. Ukuze uziphathe uzifumane zonke iimfanelo zakho zobugqirha, funeka kuphile laa mntu. Uzawuphiliswa ke kukushwanyelwa nguwe. Umshwamele, uyeva? Umthathele laa bheki le yesilawu. Wawugqiba ukwazi ucela isilawu phaa komkhulu.
Ukuthini ukucela isilawu komkhulu? Ukucela isilawu kukuthi wena mntu njengoba uzawuhamba uphilisa ngesilawu usiphiwa komkhulu. Mawuthi xa uphatha isilawu sibonakale sisebenza emntwini. Usiphiwe komkhulu kwisilawu. Iba khona indlela yokubona yokusicela isilawu, sikuve usicela, sikubone naxa uphendulwayo into yoba tyhini usinikiwe. Ndixela ngobugqirha, ningavumi kudlalwe ngani. Ithongo lakho malitolikwe ngendlela efanelekileyo ukuze kuphile wena, ukuze kuphile ithongo lakho. Ndizama ukuthi, yabona umndawo ndiwuthwasile. I'm not saying abantu mabangawuthwasi umndawo, but ndifumanisa into yokuba ngoku ithongo alisatolikwa, alisacalucalulwa kakuhle ngendlela. Uthi wawuthetha ngebhokhwe okanye nento enegazi enekomkhulu kuthiwe, wawu, ngumndawo lowo. Ingekabi ngumndawo. Athi awuqaba imbola ebomvu umntu ethongweni kuthiwe, yho, ngumndawo, ithongo elibomvu elo. Kanti nalapha esiXhoseni ikhona imbola ebomvu nje. Ikrwala esiXhoseni liqaba imbola ebomvu. Imfukamo yomqolomba uqaba imbola ebomvu. Intonjane inembola ebomvu. Uthetha uba ke ngoku elileka uthonga imbola ebomvu kuzawuthiwa kufuneka uthwase umndawo. Ndizama ukunohlulela ukuthi hayi yonke into enebhokhwe ingumndawo. Mandiyishiye kuloo ndawo. Uyawundibuza umntu ofuna ubuza, ofuna ucacelwa lithongo, uyeva? Eli ithongo lithongo endingenalibhentsu esidlangalaleni. Kwawufuneka umntu sithethe ndilive, uyayiva? Ngoba kaloku njengoba ndisitsho, ezinye izinto azibhentsiswa ncam ncam. Uyayiva? Nokusetyenzwa kwazo ke kunjalo. Camagu bethunana kukangako, nanku uthamele ndiphathele ukutya, ndiphathele udodo orhoyi, isigezenga. Mama, hayi. Uyanqanda umntana. Ndenzeni ngoku? What have I done? Please cut that part off, please. Guys, kwanele kukangako bethunana. Kha bakubone noku kutya nje kunestresi santoni? Please cut that part off. Guys, please continue to subscribe, like and share the videos. Nomjojo uthamela ndixelele. Bye, guys. Till next time.